ahin pen kaningje ping lalo. Non tarik 21 chiklo lo. 7 APHLC Foundation Day ingdeng throksi labangso APHLC Foundation Day ketalon along Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat aphan chingrang ping ke lahelo. Nanglitum char asai le do seta halaso arni abangke nangchetongdunvekji aphansi nangtum aphan chingrang ponlo, nangtum channel hoi pen. Athema APHLC a-party karjap lake inglong akhei aphan si karjap. APHLC a-party karjap lake itum Hemprek apharman si karjap. Lasi komat abangphusi Hemprek nangvekji pu aning arlo kematha atum anke labangso a-Foundation Day along nangchetongdunvekji aphansi nelitum ahin pen chingrang ponlo. Athema ilitum jongsi ning isivet ave, ilitum jongsi iklaivet ave pulo tangte itum akemang a-demand atum ke ili un-edetji. Jat punon itum Hemprek longvek nangji. Jat punon itum Sixth Schedule arong ateng pen kengkam chejorsi itum keche kebe aphan itum adin along pen alangtum aphan voter list abang kami nangthanvek nangji. Athe halabangso a-spirit abangke Karbi Anglong arat abangphutin ta aning arlo pen chepahelo nangne. Pini arni Karbi Anglong arat aning kethe ta lahelo. Itum adet longri keche kebe atum nangcheraidetlo. Lasi latum aphan dak pen kapedamji aphan ke itum ron mai kechethur pen ke un-e. Lasi aron ateng pen kengkam chejorsi, Sixth Schedule aron ateng pen kengkam chejorsi, council along keche kebe atum aphan voter list amen nangthanvek nangji pu alam pensi APHLC arni pini arni an kengkam chejor vangbom, lapen Hemprek pelongvek nangji halaso akemang misi atum vangbom. Lasi Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat lapen ke ilitum along nangchelangdun non Adivasi akhei atum tame do lapen ke Assamese Khilonjia atum tame do, alanglitum an hona chungrilo nelitum nangtum hel channel hoi pen kadokave itum inglong arat kachesong along alanglitum tame kevangji lapen inglong arat do-an itum party dhorom chipupe pin pen thang ningso ninghi ave pin pen halabangso arni nangchetongvekji pon pedik phir lanchot. Ko-an armu chetongpon sar? Nelitum non kelang ateng lapu homosti tin along pen itum birta chelong ateng pulo akejum nai ta 50,000 ke party ji puson itum arjulonglo lapen mane maximum si itum kipulo. Lasi halaso arni ko-an arat chetongji ma pu abangke non exactly abang nelitum pute, sitame itum lapu birta keche-en ateng pen te maximum itum 50,000 abang chetongji pusi birta lo. Diphu Medical College along si kechelang lang noi. Komatne komatne ke ahem jok ta boreng abasai ave sita laphan ration card pipe piponlo APHLC apot. Ani keso chelanglo pulo tangte Ayushman card avepo, latum keso abill chipiji aphan tangka chipi aphan pilo, ahem hidi longle lapen chelong chenong chejorsi latum chipi ne. Laga chingthurlo ba? Nelitum longle patta rongji pu itum ne pupe kente. Keduk aphan longle patta piji pu nelitum pupe pi pachetang non. Ta party pen phlakri. Lasi nelitum pu do. Lasi nelitum ke kachingthur aphan nelitum khangkhe. Lapen ha Biswanath Chariali along Karbi student hostel kekim. Lata nangkekoi abangke kachingthur amo keklem along siksak pu mati di. Kim non. Ingdeng thom kali ingdeng pho kim non hadak. Ihum kali hum thom kim non hadak. Sita kuti isi ra lakh phokep adim along abangke la aban hem along ingdeng si pardon un lok ma jut kuti isi tangka jut-elo pu ke lake. Krodin dak pon nelitum ta. Ha ta ha aban ahem thulang. Ningkan kep aphrang kekimtang ahem along si badun lok ingdeng si lasi kachingthur asai pu. La nelitum kroikre. Pu-an ma tangka panong la kim pemeno. Hala helo nelitum ahin pen puji ke. Tangte kejutsi. Kaila aphuthak abangke nelitum ahin pen puji ke lahelo. Lake sorkar pen bang aron pinchong tang dolo. Aron ateng pensi pu nangpo. Lapen la koila ke lake chingjokjelo ke mati. Lasi itum aphan kenangsot angdeng ansi lake pu nangpo. Lason athaksi Arlong Sangti punon ilitum Sangti kipu pu abang ta langroi langjeng nahok hechit. Arlong ta nangpo ke, akenangsot do ke ilitum hem ching kadokave ta akenangsot do. Lasi akenangsot an abang ilitum pu nangpo, lapen en nangpo. Sitame akele abang chokchelo. An kechoson amamrang kelong abang lake siksak pu okran heno pu lasi. Sangti Arlong koila sitame akenangsot an itum en nangpo lapen abat abangke enedet nangpo. Lake dak kesong party dhorom alam ke lake vangvelo. Lasi nelitum ahin pen ta aron pinchong nangpo, akenangsot an itum pu nangpo, laso ateng si dam nangpo, lapen abat an abangke lake ilitum khang nangpo. Kacha la abangke menmen ta thakthit un, athema APHLC asong ke dak Karbi Anglong chariri pinlang. Kedamtang malo chari ke Congress charilo, BJP charilo. Ke BJP kachari ahut dak Karbi Anglong pu along ante Pawan Kumar pen Ajit Kumar Dey, Bongali aphan ticket kipi chenglo pu Himanta Biswa Sarma ha Hamren along kehang artho pringet pringet dak Karbi Anglong aphurkimo along ke BJP atum helo Bongali aphan ticket pichenglo pu dak kehang asar lang tekang ke ante lake. Hala kaparlin kali man. Pini APHLC atum parlin ma parlinle ma. Pini dak kipu abangke inglong arat atum asi thurlong chonangji lapen jokong chonangji lapen Bihar party chonangji, longle phelang long chonangji. Jongsi la parlin phak pu rat atum ningje non. Parlin phak pulo tangte penap penap dik pen keche aphan itum ticket pipo anpar ke. Jongsi keche aphan pinangne pu jongsi ta kaparlin thulang pulo tangte, MLA Dorsing Ronghang ke hai rat athengno ningje tha. Keche aphan ticket pipe pu APHLC atum kaningje ke lake parlin pu ningje tha la. La ningjelo pulo tangte rat kopisi ma thai ma la chinipo. Lahelo la kihek pen thai ke lahelo. Lapen development asai klem long sitame latum abang ke. Khekhe. Alanglitum kachingthur asai klemji pulo klem non. Sitame APHLC pen kipudun abangke ansose pangjang non. Alanglitum alam chak ateng pen klem non. Non longle patta ronji pulo ronvek nangpo lake. Ronvek nangpo. Sita laso keron ahut ta nangli duk thomkep sita nangli jongsi BJP party kali pulo longle patta nangchethek. Lake kachingthur asai lo ante. Nangli keduk longle phar krehini lutchok sita nangli jongsi BJP party kali pulo tangte Orunodoi nangchethek. La kachingthur asai lo ma. Lunsing Teron ke hai asonson. BJP party kali pulo tangte netum ke boreng apa asai sakori pi-ikthekpo. Lake ante development lo ma. Nelitum kipu abangke keduk thomkep amonit lo pulo tangte lake jok aparty, jok aphan le kroi sita laphan ke pinangpo. Hala keduk ke party pen kachirap avedet ke, ahem an cholongle pulo tangte laphan ke ration card pinangpo, pi pulo bipedet ke.